Раҫҫейре паян призывник кунӗ. Республикӑра салтака кайма ят тухнисене ӑсатма тытӑннӑ та ӗнтӗ. Аса илтеретӗп, ҫӗршывра тулли мар мобилизаци иртнипе кӑҫалхи призыв каярах пуҫланчӗ. Паянхи куна халалласа Чӑваш Енре 35 ҫамрӑка савӑнӑҫлӑ лару-тӑрура чаҫсене ӑсатрӗҫ. Ҫӗршыв хӳтӗлевҫисене ҫар ҫыннисем салтак тивӗҫне яваплӑ пурнӑҫлама пехиллерӗҫ. Пӗр ҫул вӗсен ҫар ӗҫӗпе устава пӑхӑнса пурӑнмалла пулӗ. Кунта тӗрлӗ район-хулари ҫамрӑк. Салтака кайма ят тухнисене ятарлӑ ҫи-пуҫпа тата ҫул ҫине тухма типӗ апатпа тивӗҫтернӗ. Кӑвак тумлӑ ушкӑн Псковри ВДВ дивизине, симӗс формӑллисене Смоленскри чаҫе илсе каяҫҫӗ. Елчӗк районӗнчи Георгий Карчиков шӑллӗ хыҫҫӑн салтак пӑттине астивсе пӑхать. Ҫемье умлӑ-хыҫлӑ икӗ ывӑлне ҫар хӗсметне ӑсатать. 21 ҫулти Георгий Шупашкарти музыка училищинчен вӗренсе тухсан ҫӗршыва хӳтӗлеме каять. Сухопутные войска Нагапор, Смоленский хулине. Лайӑх служить туса, лайӑх кӑмӑлпа каппӑр. Хамӑн та каяс килетчӗ. Ман шухӑшпа кашни арҫыннӑн служить тумалла. Ҫемьере иккӗн эпир. Манран кӗҫӗнреххи уже служить туса килнӗ. Вӑл воздушно-космические силынче служить тунӑ. Атте-анне кӗтсе тӑрать ӗнтӗ килте. Мӗнле ӗнтӗ, пӗтӗм аттепе анне мӗнле ӑсатаҫ ӗнтӗ. Пӑртак енӗсем те пур ӗнтӗ. Ҫавӑн пек каймалла ӗнтӗ. Пулас салтаксене ҫапла сумлӑ ӑсатасси тахҫанах пулман. Ҫакӑ коронавирус чирӗ алхаснипе ҫыхӑннӑ. Канашра вырнаҫнӑ республика пункчӗ юрӑхсӑра тухнӑран темиҫе ҫул ҫамрӑксене Шупашкарта унчченхи кадет шкулӗнче вырнаҫтарма тивет. Халӗ салтака каякансем ятарлӑ ҫар операцине хутшӑнмаҫҫӗ, палӑртаҫҫӗ Раҫҫей хӳтӗлев министерствинче. Вӗсем ҫӗршывӑн тӗрлӗ кӗтесӗнчи тӗрлӗ ҫар чаҫӗсене саланӗҫ. Унта ҫулталӑк ҫар специальноҫне алла илеҫҫӗ. Республикӑри яш-кӗрӗм салтак ятне ямасть, хӑйсен тивӗҫне яваплӑ пурнӑҫлать, терӗҫ ветерансем. Тӑван ҫӗршыва юратма, тӑван ҫӗршывшӑн кӗрешме хатӗр пулччӑр. Ҫавӑн пек калас килет. Вӗсем пирӗн ҫак сӑмахсем вӗсене питӗ кирлӗ тесе шутлатпӑр. Питӗ тӑрӑшуллӑ пулмалла, ҫирӗп сывлӑхлӑ тата командирсен приказне итлесе пымалла. Шӑмӑршӑ районӗнчи Лев Чамеев хӑйӗн йӑхӗнчи арҫынсенчен тӗслӗх илет. Пурте салтака кайнӑ тет. 18-ти ҫамрӑк кӑҫал ҫеҫ техникум вӗренсе пӗтернӗ. Тӑнӑҫлӑ пурнӑҫа хӳтӗлекенсем яланах хисепре пулни ӑна мӑнаҫлӑх кӳрет. Изгач мана ВДВ Псков. Ҫавӑнта лекме тӑрӑшрӑм. Ҫавӑнта лекесшӗнччӗ. Мӗншӗн унта? Ну, ачаранах аслисенчине пӑхса ВДВсене килӗшсе кайнӑччӗ и ҫавӑн пек юлчӗ вӑл мана. Чӑваш Енри 35 ҫамрӑк кӗҫех Раҫҫей ҫар ретне тӑрать. Йӑлана кӗнӗ йӗркепе вӗсене «Прощание славянки» маршпа ӑсатаҫҫӗ. Ҫывӑх кунсенче салтаксен чаҫсене ҫитмелле. Раштав уйӑхӗ вӗҫлениччен республикӑри пине яхӑн ҫамрӑка ҫар хӗсметне яма палӑртнӑ. Пӗлтӗрхи ҫак тапхӑртипе танлаштарсан ку чылай сахалрах. Килӗсенче вара вӗсене ашшӗ-амӑшӗпе ҫывӑх ҫыннисем кӗтеҫҫӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Ирина Николаева, Михаил Солин.